Txiv ntoo dub, cov txiv no tau siav sub. Txiv ntoo no yog phooj ywg, txiv ntoo dub, txiv ncw kawg tab tsis tau siav. Tsoom no tuab tshaj plaws, txiv ncw heev, txiv ntoo dub, yog no nej hu li cas thiab? Peb hu txiv ntoo dub no nws. Tsis tau siav li, haj tseem mos heev os. Xyov nyiam lub sij hawm no puas tau siav os. Tuaj txiav zaub twm no, tuaj txog no pom txiv ncw tiag. Ib tshav ib tshav no. Ntau heev. Sab pem no ces pob zeb los ces pob zeb muab nws peg tu tas. Tshuav sab nram no, sab nram mas ntau tiag. Yam nplooj cov ntoo zoo no, nplooj txiv ntoo dub, nplooj ntoo siab pub saud, pub saud, siab tsawv kab tau pob. Ces lawv thob kiag liag ces pob zeb los ces pob zeb los ntaus sab pem tu tas. Sab nram no, puag hauv pem teb no, txiv hlob pauv tuaj tiam sis mas tsis tau muaj lub siav li as. Tau muaj ib lub tias koj nyiam no yuav de tau noj. Leej yog tib co tawv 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 tawv. Tau ntev no ob xyoos peb xyoos no, plaub tsib xyoos no tsis tau noj txiv ntoo dub li lauj. Xyoo no rov qab tau pom tsob no. Mus hnub puav kom siav siav ces yuav tuaj de noj. Tsis qhia leej twg saib puas tuaj de tau tej lub no na, tsuas yog thaij no tso rau nej pom tias txiv ntoo dub no na. Cov no peb hu txiv ntoo dub no, nej hu txiv dab tsi? Nej txhua leej txhua tus nyob Facebook hauv YouTube no nej hu li cas? Cov no peb hu txiv ntoo dub no ne, cov no na. Siav mas qab tsawv thiab os. Kuv nyiam noj tsawv thiab na. Lwm hnub siav mam coj tuaj, tuaj noj mam tuaj thaij rau nej saib, saib puas muaj sij hawm tuaj noj thiab. Li cas los ntshe tuaj noj kom tau li. Pom ib zaug no, ob peb xyoos ntev ntev lawm yuav tuaj noj ib zaug kom tau li na. Es txog hnub ntawd mam coj nej tuaj noj dua.